Шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссемпе мӑнаҫлӑн вӗлкешекен Раҫҫей ялавне паян тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Унӑн кун-ҫулӗ пуян та мухтавлӑ. Ялавӑн кашни тӗсӗн хӑйӗн пӗлтерӗшӗ пур. Шурӑ тӗс ирӗклӗхпе мӑнаҫлӑха, кӑвакки шанчӑклӑхпа чыслӑха, хӗрли хӑюлӑхпа юратӑва пӗлтереҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм ҫӗршыв Раҫҫей патшалӑхӗн ялавӗн кунне паллӑ тӑвать. Истори страницисене уҫсан ҫакӑ паллӑ: ялава 1991 ҫулта РСФСР Аслӑ Канашӗ йышӑну тунӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетнӗ. Шупашкарти Управҫӑ анне монуменчӗ умӗнче ир пулнине пӑхмасӑрах ҫын йышлӑ. Уява халалласа пухӑннисем 1500 тӑваткал метр пысӑкӑш ялава вӗлкӗштерчӗҫ. Раҫҫей ялавӗ – патшалӑх символӗ. Патриотизм туйӑмне пуянлатма, тӑван кӗтесе юратма тата хисеплеме, тӑван халӑхпа мӑнаҫланма вӗрентекен ӗҫ-пуҫ ирттерни пур ӳсӗмри ҫыншӑн та паха. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Ритков, Юрий Марков.